Hello guys, Fabulous Minds, a very good day to you. How are you doing? How is everybody doing? Yes, today I have decided to speak my vernacular, you know, to explain certain things to you, you know. So, make I start now. My people, how una dey? If una dey hear this voice, if una dey hear this slang, una go know say I know where she for come. Yes. Today matter na obodo oyibo and the hustle. Our people say, "Egbe gwogwa, body don scatter for the matter." E don tey na. We carry ourselves, our baggage. You say we dey come obodo oyibo, wan come make am, you know. We enter the obodo oyibo, come see say the hustle na only God fit save us. As in, you know, I know say, make I use myself as an example. I don clean, I don do, as in, I don work hard, I don study sef, go school for the matter. Come see say 9 to 5 grind no be beans o, no be beans. Aside that one, say body dey scatter for the matter. You go still come say at the end of the, make I see whether I fit gather any small thing from the work wey I work for where. Na so dem go throw tax come give you gba. Dem go come say family dey there gbaga, bill dey there to pay gbaga. Before the 15th, you don dey look around, "Oh my God, I work, did I go to work today?" You go dey ask yourself, "Was I at work? Did I work? They really pay me?" You go dey check your account again. "Ah, this guy, they pay me this money. Wetin happen?" Be like wetin vanish. No be our portion in Jesus' name o. Amen. But e dey happen. E dey happen. You know, e dey happen. So na that thing come dey happen. I come say no. If we continue like this, hey, e no go pure o. So wetin I just come do, I say, okay, make I begin dey search, because me, I like to observe, I like to search, I be observer. Make I begin dey search, dey, you know, check for something online, because they don dey talk online business, online business, online business. I say, e must get one kind, you know, authentic business like that, wey no go just dey take my time. I fit do other things. I fit take care of my pikin. I fit take care of my man. I fit take care of my home. And I fit still accomplish many things wey I wan accomplish, you know. So as I dey, you know, dey search, dey try one online to another, na there I come meet my friend, she na be my, you know, my pa, you know. She come dey tell me say, "See o, sister o, see something o. I don discover something." I'm like, "Eh? Wetin be that wey you discover?" So she come give me the link. I go enter the link. I click on the link. As I click on the link now, I come dey like, she say, "Follow, just follow the video." I watch the webinar video workshop. I do everything, as they call am for Igbo language. You know, I come dey feel the, you know, the authenticity of the business. I say, "Wow." If to say many years ago they tell me this one, I for grab am. I come first go dey go north, go south, go east, go west, until I come enter the middle. I come say, "Yeah, this one na be the real deal." I come follow the training. I sign up for the business one time. As I sign up for the business, I just, you know, dey follow the strategy wey dem dey give me, the trainings, the tools. They really talk am say, if you give farmer good tools and cutlass, make e go clear bush, make e go plant, e go do am fast. You no fit send person go clear bush or go plant cassava. You no give am cutlass, you no give am anything for hand, make e take go clear bush. You no give am tractor, you no give am bulldozer. The work go tey na. E go sleep for there, e go spend 10 years, never plant yam. Or abi you wan compare person wey just start, wey start to dey plant yam today, and person wey don dey plant yam since 10 years ago? The technique wey that one go take plant im yam, im yam go long. No be im be the same technique wey who just start today go use, because e no get the training. Who start today no get the training. So na be this why I just still dey observe my business, say, wow, they give me the training wey I need. When I see the training, I was flabbergasted. Make I use that word. Na big English, but I go use am. The training correct. The people wey dey my team correct. The system correct. Come join am say na automated system. Wetin be that? Say you go dey sleep, before you wake up, you don get clients. Na so e just be. You go dey sleep, before you wake up. I no go tell you too much. You know, as you dey watch this video so, and I know say your mind don dey ginger like, wetin I need to do to succeed? The thing wey you need to do to succeed na the decision wey you need to make. As I take make my decision, come dey experience my success now, na so you go take make your decision, take dey experience your success. And that decision na wisdom na you go take apply, take take that decision. Dem say, dem say, dem say, dem say, come here, come here, go here. See, God already put manna for earth o. God already throw manna for heaven. He talk am say he no dey throw again. Because e don already dey. Make I tell you, the number one manna wey you get na your wisdom and the ability to take decision, the capacity to learn. The gift dey inside you, you fit do am. If I fit do am today, come out dey tell you say e dey work. You see, this online automated system wey I dey operate on my business na correct one. Come and join. E dey work. That means say na wetin you need to also go try. Observe. You dey ask question, ask question. People no dey gree ask question. That people ask question. No dey just jump into conclusion. Say this one don come again. No, ask question. When you ask question, you go know. You go be able to compare to know say, okay, make I take step. That one step, if you no start to dey take am, they say a journey of 1,000 miles na one step dey start am. If you no get up, stay, I wanna do this thing, I wan take this step, you go dey there o. You go pray all the prayer wey you need to pray. If you no act on that prayer wey you dey pray, you go continue to dey pray. You understand? So me na believer, and I be action taker. I dey take action like say tomorrow no dey. I dey act on my faith. I take the step and I see say yes. In short, I even pray for the matter. I ask God for the matter. He come even provide the extra, you know, how to call am? Extra tools, availability, atmosphere to, you know, help me. My head don open. Hey God, I don't know how to tell you the matter. My head don open. My head don open. Come and see where my eye for open. You know, no be everything they see online, online. No be all go provide you the tools and the training wey you need. This one provide you tools, provide you training, provide you system. You no fit mess up. You no fit mess up. If you dey the training step by step, I say I dey follow training, me dey like, oh my God, step by step. And another thing, you fit dey anywhere do the business. You no need to say you must be in Europe or you must be in America. No, if you say you even dey Africa sef, you fit do this business. And wetin you just need na your laptop and your Wi-Fi. Kpaka, na im you need. You understand? So I just, I don't know how to talk am again. The matter, e dey blow my mind, you know. Come dey see say na me be this, na my face be this. I no put ata, na me be this. I wake up, na me be this. I see my business funnel. Oh my God, na me be this. As in, make I hang am for there because no be everything. I don tell you now, system dey, business dey, wey dey automated, wey go provide you the tools, the trainings wey you need. Till today, e dey happen, e dey work. And no just come social media dey watch, dey just dey do nothing, dey waste your data. Use your data well. No enter Europe dey scatter body. No enter Europe dey scatter your body, dey scatter your muscle. No be so God talk am. There is a way you need to apply wisdom. Use am wella. So na the matter wey dey there be that. I don, you know, details. So if you dey interested, you say, okay, now this one, I want know more. Ask questions. You no dey kill. Just type comment on the comment button. Say interested, or just try to reach me through this page. See my name there, my link there. Just, you know now how I take dey connect people. I go reach you. You know, if you send message this morning, I no fit answer you, or you send message in the afternoon, I no fit answer you. I go surely come across your message and I go answer you. You understand? I go answer you one time, and then I go you know, lead you on how to start a successful online business. It is possible without you wasting your time. I no fit quiet now. See, today, make I come talk to my people. Una wey dey understand this language, any part of Africa where you for come, wey you dey for diaspora, wey you dey understand this language, and your body dey bite you like, I wan make am. It's possible, but you know the mindset wey you go take enter this business na say you dey fear God, one. Two, you ready make dem coach you. You ready to train, learn. You understand? No be say na get rich quick scheme. No, no, no. Just no be all those one wey you don think, wey you don hear. No way. The way dem sit down plan this business, the person dem sit down well. Dem no just jump into it and say we wan collect from people. No, dem sit down well and say this thing na to change the lives of many. You get retirement plan. You be mama, you be papa, you get children. You dey work, you dey study, anything wey you dey do, as in authentic thing. And you say, I wan add online thing join am wey I no go just dey stress myself much. Dem no dey deliver anything. Dem no dey deliver any, funny enough, you know. So if you be one of those category of people wey I just name now, you can join. You get retirement plan. You no know wetin you wan do with your investment. You are welcome, because we go feed, we go help you, teach you, train you. We get coaches, we get mentors, and our team large, no be here. We go just help you one time, and when you enter, you go know say yeah, for real, na the authentic thing be this. So my obodo oyibo people, no waste time, because time, e no dey wait, e no dey really dey wait for person. E just dey there. Na we dey go. Time dey there. Na we just dey go. So egero, as our people dey talk am, no time. Okay, no time to waste time. So, all right, guys, have a wonderful day. Eh? God bless you. God bless your hustle. God bless the decision wey you go make, take today. So, as David take pursue Amalekites, go collect all the things wey dem take from am. Na so God dey go for you. You dey go collect everything wey dem steal from you. You don get am restored in Jesus' name. Amen, guys. All right. See you on the other side. Take care. Bye.